fati'a wan faka wa zalama barih arba'uha min ba'di nafi tatadih fati'a wan faka zala sarang barih anu cicing sabada nafi kaperdih. Fati'a sareng lafaz fati'a, wan faka sareng lafaz infaka, wa zala sareng lafaz zala, ma barih sartana lafaz barih, arbawa ari anu opat, fati'a infaka zala sareng barih, eta tatadih narima pertela itu arba min ba'di nafi dina sabada nafi. Tegasna deui lafaz fati'a infaka zala sareng barih bisa amal saperti kana ngan kudu kapiheulaan ku ma nafi. Contoh sapertikeun ma fati'a zaidun aliman, ma fati'a teu eureun-eureun saha zaidun ki zaid eta aliman anu alim. Ma fati'a amil nawasi ma harap nafi fati'a amil nawasih zaidun isim ma fati'a aliman khobar ma fati'a ta ieu salamah cina zaidun alimun, zaidun ari ki zaid eta alimun anu alim, zaidun mubtada alimun khobar mubtada duanana wajib dibaca rafa. Saparantosna kitu dataan ku ambil nawasih fati'a ngan kudu kapiheulaan ku ma nafi jadi ma fati'a, maka zaidun anu tadina mubtada jadi isim ma fati'a tetap dibaca rafa, alimun anu tadina khobar mubtada jadi khobar ma fati'a wajib dibaca nasab jadi dibaca ma fati'a zaidun aliman. Contoh deui sapertikeun ma infaka amrun mustaqiman, ma infaka teu eureun-eureun saha amrun ki Umar eta mustaqiman anu istiqomah. Ma haraf nafi infaka ambil nawasih amrun isim ma infaka mustaqiman khobar ma infaka ta eta salamah tina amrun mustaqimun, amrun ari ki Umar eta mustaqimun anu istiqomah, amrun mubtada mustaqimun khobar mubtada duanana wajib dibaca rafa. Saparantosna kitu datangan ku ambil nawasi infaka ngan kudu kapiheulaan ku ma haraf nafi jadi ma infaka, maka amrun anu tadina mubtada jadi isim ma infaka tetap dibaca rafa, mustaqimun anu tadina khobar mubtada jadi khobar ma infaka wajib dibaca nasab jadi dibaca ma infaka amrun mustaqiman. Contoh deui sapertikeun mazala bakrun solihan, mazala teu eureun-eureun saha bakrun ki bakar eta solihan anu soleh. Ma haraf nafi zala amil nawasih bakrun isim mazala solihan khobar mazala ta eta salamah tina bakrun solihun, bakrun ari ki bakar eta solihun anu soleh, bakrun mubtada solihun